Namei ta asei atuang YouTube channel tuang family khang gaymei cham khatni guang punimei tuang Passion Week tuang suaihiam aniu lacham khou twmei ta atuang YouTube channel guay ta ni share swlou ni e. Kumna asei hei mi tuang Passion Week khang speaker swlou nimei, aniu guay tuang Puilun Baptist Church tuang Assistant Pastor Kathan Guangmei, kazanc saluimei na sa pwkhou pou kei khang gimdangmei kamei ruina Passion Week khou hei gay gaymei pary ravkai punimei khou hei atuang YouTube family guay ni meic guayna gaymei ta guangna Jisu ruina lungc guanglou kanmei tuang katuang message khatni Passion tuang lam khou tei mpeyna aniu kathay puni the. Mi khou hei aniu ni online khou bammei, kabam kaduh thu bammei, na khou bammei kaguay, guang tang ngam makmei guay, kadai swna phuamlingmei members kaguay, meic guayna mi tuang channel khou ruina mi tuang Passion Week khou aniu ravkai nimei tuang duan guay hei kingchamlou kho twmei salou nimei tuang the, thuanc ku the. Nzianmei phuamlingmei guayna ta neihlamei gaymei lou thuan. Guang punimei Passion Week khou hei aniu meic guayna chamdanvna huayneyna bam kan e twmei lwm gay the. Ningthou kanungc zimang aniu kaphian chamlou nimei topic hei The Temple of God. Aniu pumc hei Ravguangc tuang ravkai the twmei hei reymei Corinthians 3 tuang aruna 6, aruna 7, akhatni 6 tuang aruna 9, 20 khou tei zauc cham laki. Tabui tuang thiak chu the Ravguangc tuang ravkai kiu, aniu hei Ravguangc hymdaihmei khang piu bam nina cho twmei lam khou kaphian cham puni. Lepak khou nungc zimang ruina things to come, guang punimei lam khou, aniu tuang kahu khou guang nimei Ravguangc tuang program hei lwmloumei puipu guay khang tabui tuang program nai bam cho twmei lam khou tei aniu kaphian cham puni the. Nsai sa nungc tei thu zaengthaengmei tingmik the. Chakuan sian nungc tei ruina aniu kaphianlou nimei two fires, mei kanei ram khou, aniu guay John khou zauc gaymei ganv khou Bible ruina saloumei hei, mbaanv khou khang mei kanei nai e, Seitaan tuang kandihmei guang tuang mei, akhat ruina Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista tuang mei. Zauc cham laki nang anei, nang kaikhunc akaikhunc hei tabui tuang mei daeng khou tei dingna bam cho twmei aniu kaphian cham puni. Kumlana Good Friday nungc tei rui aniu kaphian cham nimei tuang topic hei Demonstration of the Love of God. Ravguangc ramzian hei adi kamna kha thuk cho, dai cho, saeng cho twmei hei kaphian cham lana, cross khou hei di dai e si, saeng e si twmei lianloumei tuang ram tei, akhatni Ravguangc tuang ramzianlou tei nang lungning khou alungning khou kagut bam dai. Ravguangc tuang ramzianlou ruina anei panty ti hei zay bam dai. Ravguangc ramzian rui anei tuang panty khou hei pumtan swna Christian panty lungc key bam dai twmei lam khou tei aniu kaphian cham puni. Kumkhatni tei Saturday nungc zimang tei ruina When God Seems to be Silent. Aniu panty khou kathak thak e thei, aniu huayneymei kahawmei tei Ravguangc rui dawlou mak kumhmei ganv nai e. Ravguangc hei rey reyna silent sw bammei kumhmei ganv khou tei tabui tuang sw bam tina cho? Ravguangc tuang purpose kamei rey rey kum bammei khou tabui nai tina cho? Ravguangc hei kamei hei inactive sw makmei tuang, swmei Ravguangc ram mak ge. Action, active sw bammei Ravguangc de. Tabui sw pu zaeng khou rui aniu tuang ravsuai kathak thak tei kamei dawlou mak kum tuang cho, rey rey kum tuang cho twmei lam khou tei aniu kaphian cham puni e. Kumlana Easter Sunday nungc, Resurrection Sunday, Jisu Khrista ringcthau tamei nungc lou khwan tei aniu ravchamlou nimei tuang topic hei The Impact of Christ's Resurrection. Poubauhmei Jisu Khrista theina ringcthau tamei khou, paan khou ruina aniu panty khang, paapmei tuang khang, akhatni guang punimei khang tabui tuang impact, tabui tuang gaymei aniu panty khou talou cho twmei tuang tei aniu kaphian cham puni. Tingzin ruina Living the Resurrection Life. Jisu Khrista lungcthau ringcthau tamei tuang panty tuang pumtan khou ruina aniu ni ringhmei maansei, ringcsuangmei laatowmei maansei swmei kheiliak khou panty kiu akumna lungc nina cho twmei mei topic chanei hei meic guayna Palm Sunday khou rui, ningthou kan nunc rui kahowna Passion Week khou ravkai puni the. Meic guay khang hei meic guayna machunmei le kazauhna, nang lungning khou alungning khou Ravguangc rui kathan thiak tiakmei thiak khou, tuang a lat langmei tuang thiak khou kachulouna revival mei ti kagutlouna Poubauhmei Jisu Khrista bei thu pheykamv akhat kanei hei zay guang nalou khang twmei huayneymei le kazauhna meic guayna bam ra khou, ningthou kan nungc zimang kei ruina meic guayna pary hei ravcham thau ra khou thuanc ku the. Ravguangc suaihiam laatow gaymei sw tho. Mei phuamlingmei guay le, neihla daihmei cham aniu khou nai bam the. Padamei hapta ningthou ka lepak kuak tarik aruna padeih pung khou hei aramei tuang phuamling ruina laengla bammei Bible class, spiritual gifts, Bumaengh kaipat twmei lam khou aniu kaphian cham puni the. Bumaengh kaipat lam khou tabui sw pu zaeng khou rui aniu kaphian cham nina cho tw thei, aniu bam khou katina thay kagakmei mei kaipat tw the, latdinhmei, ravmun dinhmei, vision prophecy naimei na ti hei sa ke Bible khou hyloumei hei Ravguangc tuang kaipat hei aruna tachat dou nai e. Meic guay tei khou tabui tei cho, tabui bam khou hylou cho, nang khang akhatni Christianmei puipu hei sw kan the tw thei, nang khang ni Ravguangc rui kaipat tiilou the, akhang ni kaipat tiilou the, mei khou tabui tuang thiak khou aniu thay nina, akhatni tabui tuang thiak khou ruina Ravguangc tuang kaipat kiu kahymdaihmei khang, katuang church phuamling khang aniu sizin nina cho twmei lam khou hei meic guayna kaphian cham puni the. Khwang tachat makhai khou rui guang puni, khwang chaku khou rui class kauna, class ganv kathumh nai puni. Kumtei khwang khat kai rap the aniu piang dat kani de. Kummei zaeng khou rui taanv chinmei azu nai bam sini, mei thu taanv gay mak khe, ai guanglou nina ding the twna kaganv rey panuh khang zianlouna adjust sw lak ke, katuang katuang taanv tei adjust sw lana pen akhatni notebook akhatni Bible twmei hei zianlouna phungc kazauh guang khang the. Kalummei le kazauhna meic guayna guang chuyna guanglou o twna abiat thu ruina meic guayna ta ai zaenghuay ni e. Ningthou ka nunglou khwan, khwang tachat makhai khou sa ru khou meic guayna ru khou Ravguangc rui chuzaenghmei tiiloumei sw diu tho, thuanc ku the.